Siqhuba inkqubo ethi mnikeni elinye ithuba. Bethunana sihleli ke nobhuti, asihambi sodwa, sinendwendwe. Ubhuti uzasicacisela kabanzi ukuba kunzima kangakanani ukuphuma kwiziyobisi. Xa ungenile kunzima kangakanani into yoba wohlukana nazo. Molo bhuti. Molo bhuti. Ninjani kodwa? Apha silumkisa ulutsha elungekangeni eziyobisini nasebengenile. Ndifuna usicacisela ukuba xa ungenile zeziphi iingxaki ojongana nazo xa ufuna uphuma. Dade Mfundisi, ndithi sukuqala naxa esithi khandive sufuna uyiva. Ngoba iqala phalana. Ayiva kakanye boyazi bangaba uyahamba straight uzayitshaya sobhena isiphepha kokubuya ngapha. So ufuna uxela into yoba xa ingenile apha emzimbeni ngenile uyasitotsha sisibhedlela. Abanye bayadreyinwa, abanye baya-opereyithwa, uyabe ne-operation enkulu apha esuswini. Kodwa ufawundayo kuthiwa ne-crystal stone itshaywayo ihleli apha esuswini yakhe elinye ilitye phaa. Wena ubukhe wadibana ngoku ubutshaya iziyobisi nesibhedlele, yintoni ekuncedileyo wena? Yintoni ebangela uba ube kanti uyaphuma eziyobisini? Tata, umna ndiye esibhedlele kaninzi. Ndibuye kwesibini. Uya ngenxa ye-drugs? Ndivala imbamba i-TB phantsi, yenza nge-TB. Because kaloku uhamba ubusuku bonke. Ubethwa ziingqele zimvula yintoni, uphinde sithini utshaya kaveri, isifuba uyasibulala. Lelo ibulala isifuba, ibulala isibindi esi sakho. And then umna ndiye ndaya esibhedlele ngenxa ye-TB. But andamamela. Ndaphinda ndabuye eziyobisi. Hayi ngoku besithi ndiyafa. Le game isibini hayi ndithi ndiyafa. So umntu ongenayo apha kule into akayazi bangaba uthathe iriski ngobomi bakhe. Ukufa uya-email ke emaileni